dagmo yun. Ang hatag sa pinamuhi nila si Lord. Naghinit na siya 9 years old in God. Kaya isag success sa iyo pag-study mo God. Understand din siya ang mga subject for God. Kaya isag paragod sa lawas Ginoo. We praise you Lord. Salamat sa pagkaon Ginoo nga hindi Lord God na para sa end birthday. Tagayin sa Ginoo. Panginoon mo yung Ginoo. Pagsalamat ka din mo Lord God. Sa Kabulit family, sa Puntimay family, sa Tabanag family, sa Puligado family. Bless ang mga bata Lord God. Si Eli, si Samson, si Rachel. We give you all the glory, praise in the mighty name of our Lord God Jesus Christ. Amen. Amen. Happy birthday! Happy birthday to you! Ang ilog sexy Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wish na, wish. Ano na po, manay, manay? Manoy na po, manoy. Happy birthday, Manoy! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Manoy! Yay! Happy birthday, Eli! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Eli! Kalay! Kalay! Piyat ni Kabalo. Yay!